awˬ pon mvuhˇ hkeh te chehˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ hkawehˇ dawˇ gaˇ dawˇ chehˇ, nawˬ yehˬ ve maˇ haꞈ awˬ taˍ dawˇ, nawˬ yehˬ leh leh faˍ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ mehˍ. Yaˇ nyi a nyi cawˬ laˬ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ dawˇ lawˬ. Nawˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh a ve teˇ g'aˇ leh maˇ haꞈ maˇ cawˬ. A yehˬ leh leh faˍ le, yaˇ leh leh faˍ oˇ hk'e te leh haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo gu laˬ sheˍ-oˬ. Nawˬ paw laˬ le, hawˇ jaˇ leh, teˇ haꞈ teˇ tcuhˉ te ve, a yehˬ zuhˇ miˬ hk'a pa miˇ te leh, chi hk'e te nawˬ htaˇ lo k'awꞈ piˇ lo laˇ, teˇ mvuhˇ laˇ k'awꞈ nawˬ htaˇ lo taˍ piˇ ve nawˬ suhˉ ve lawˬ, ngaˇ suhˉ ve lawˬ, shaˍ cheˇ ve lawˬ, hk'e le a yehˬ lehˬ haꞈ jaˇ yaˇ pa taw a nyi a oˇ hk'e maˇ te sheˍ-oˬ. Yaˇ nyi a nyi haꞈ oˇ hk'e taw a yehˬ haꞈ leh a nyi a hu laˬ heˆ dawˇ lawˬ leh, a nyi a shaꞈ teˇ teˇ yanˇ htaˇ a yehˬ nyi ma cawˇ tuˬ le k'awꞈ te ve cawˇ ve-oˬ. A yehˬ haꞈ teˇ yaˇ teˇ piˇ laˬ yaˇ yehˬ teˇ hpaˍ, oˇ yaˇ kuˬ piˇ laˬ teˇ hpaˍ, yaˇ nyi a yehˬ awˬ nyi htaˇ a nyi piˇ tuˬ laˇ shawˍ maˇ cawˬ le, hpu shi maˇ cawˬ le, venˇ kaˇ ve leh piˇ tuˬ maˇ cawˬ le, a yehˬ haꞈ yehˬ leh bawˇ tcuhˉ laˬ leh, a yehˬ-oˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ haꞈ yaw peu-eˬ jaˇ mehˍ, ngaˬ haꞈ vaꞈ yaw peu-eˬ jaˇ-oˬ leh, miˬ hk'aˇ ve a yehˬ haꞈ awˬ peu-eˬ hkawˇ k'oˆ maˍ ve leh yaˇ nyi saiˍ tawˍ liˇ hpehꞈ-oˬ. K'ai leh k'oˆ maˍ ve liˇ hpehꞈ-oˬ leh, a yehˬ haꞈ oˇ hk'e te leh k'ai leh a yehˬ geh ve baˬ law hpehˇ leh g'uˇ suhˍ te k'ai. Hk'aˬ nehˬ dawˇ nawˬ a yehˬ maˇ cawˬ leh miˬ guiˬ chi htaˇ lehˬ maˇ hpehꞈ ceh maˇ yaw mehˍ. A yehˬ teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ leh, a yehˬ hkawˇ na e cawˬ teˇ hpaˍ lehˬ, cuˬ yehˬ haˍ yehˬ cawˬ yehˬ yaˇ ce. Yaˇ ve lehˬ miˬ guiˬ htaˇ lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, long lasting life cawˬ ce. Hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi a yehˬ haꞈ haꞈ ve, a yehˬ kuˬ yehˬ teˇ hpaˍ naˬ g'awˬ ve kuˬ la ve htaˇ maˇ cawˇ lawˬ dawˇ le a nyi a shaꞈ kehˉ pa taw cawˇ sheˍ shiˍ ve-oˬ. A yehˬ teˇ mawˬ lehˬ a yehˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A shawehˇ loˬ awˬ hk'aˇ vaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ yeˬ ce. Miˬ guiˬ htaˇ lo awˬ yehˬ teˇ g'aˇ leh cawˇ yeˬ, awˬ yehˬ liˇ htaꞈ ca kawˇ leh cawˬ laˬ naˍ maˇ shiˍ, awˬ pa maˇ cawˬ, awˬ yehˬ teˇ g'aˇ leh a. Hk'e te ve awˬ yehˬ teˇ maˇ leh cawˇ yeˬ awˬ hk'aˇ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ liˇ maˇ daꞈ leh yaˇ miˇ liˇ ca maˇ g'a miˬ guiˬ chi htaˇ teˇ g'aˇ liˇ heˍ paˍ maˇ cawˬ yaˇ. G'uˇ yeˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ yehˬ ve maˇ daꞈ leh mehˍ, awˬ ve kaꞈ liˇ kaꞈ jaˇ leh naˍ maˇ shiˍ leh, ve kanˉ te tuˬ liˇ te maˇ leh naˍ maˇ shiˍ laiˬ ceˇ yawˇ, yehˬ kanˉ kaꞈ kanˉ tuˬ maˇ leh shu liˇ maˇ heˍ naˍ maˇ shiˍ. Hk'e liˇ kaˇ lawˬ hkawꞈ hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ. Hk'e te leh, yawˇ liˇ hk'oˆ te maˇ te liˇ chaw teˇ ceuˬ te lawˬ leh yaˇ miˇ teˇ lehˬ g'a ca g'a maˇ dawˇ shaˉ ceh heˆ yeˬ yaˇ. Teˇ nyi htaˇ yaˇ miˇ teˇ maˇ haꞈ ca mawˬ yeˬ. Kawˇ ve a naˍ yaˇ nyi miˬ guiˬ chi htaˇ lo shu yeˬ yaˇ. Yaˇ miˇ maˬ awˬ hk'aˇ teˇ liˇ ca maˇ, yaˇ miˇ maˬ teˇ shu tuˬ yoˬ ce maˬ. Hk'e te leh maˇ hpuˇ daꞈ yaˇ hehꞈ. Hk'e te leh yawˇ liˇ ca maˇ g'a, yawˇ liˇ ca maˇ te pa taw maˇ heˆ a te maˇ g'a mawˬ leh, kuˉ daꞈ leh iˍ maˇ heˍ yeˬ yaˇ. Kawˇ ve nyi ma nyi g'aˇ g'aˇ awˬ to maˇ daꞈ heˆ a hk'aˬ hk'aˬ suhˍ nyi ma g'a maˇ daꞈ yoˬ ce maˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tuˬ nyi g'aˇ lehˬ, awˬ miˇ ma g'a taˍ leh awˬ hpawˇ mawˇ geh taˍ chehˇ hk'aˇ nawˬ hk'e awˬ pi ma haˉ caˇ, awˬ pi ma haˉ shiˍ, awˬ pi ma haˉ dawˇ vehˬ tuˬ, awˬ pi ma luˇ tuˬ shiˉ tuˬ leh geh awˬ hk'aˇ taˍ mawˬ leh taˍ te te yaˇ teˇ caweh liˇ te maˇ g'a. Hk'e te leh awˬ hpawˇ mawˇ geh jeh daꞈ yaˇ, awˬ htaꞈ-oˬ, hk'aˬ nehˉ na mehˍ. Nawˬ a nyi lo hawˬ hk'aˇ ca maˇ te shiˍ chehˇ e. Ngaˬ nawˬ yehˬ chehˇ chehˇ ngaˬ nawˬ geh maˇ chehˇ-oˬ, ngaˬ k'oˆ-oˬ mehˍ, ngaˬ hpaw-oˬ mehˍ, nawˬ yehˬ mehˉ ve nawˬ yehˬ geh laˬ, ngaˬ geh laˬ. Dawˇ law tawˇ hpehꞈ ve hpaˇ, a yehˬ g'a maˇ heˆ-oˬ, maˇ cawˬ hpehꞈ ve leh miˬ guiˬ chi htaˇ yawˇ leh k'o yaˇ miˇ a chi maˇ heˆ-oˬ, miˬ guiˬ chi htaˇ yawˇ k'oˆ ca tuˬ maˇ cawˬ hpehꞈ, ca maˇ g'a hpehꞈ ve ce lawˬ. Hk'e te hk'aˬ hkawehˇ a ve dawˇ maˇ tawˇ, a leh kanˉ maˇ chi hk'e te leh, yaˇ miˇ nawˬ biˇ yaˇ maˇ leh nawˬ ngawˬ k'oˆ htaꞈ-oˬ, caˇ g'a ngaˬ leh te caˍ chehˇ yeˬ nawˬ. Yawˇ dawˇ chiˇ maˇ te k'o, oˇ ve suhˍ hpawˇ ga te ve leh, caˇ g'a ngaˬ leh te caˇ yeˬ, ha lo k'ai g'a ngaˬ leh a nawˬ yehˬ nawˬ geh maˇ k'ai, nawˬ lehˬ piˇ piˇ leh ngaˬ hpaˉ daꞈ leh nawˬ yehˬ geh chehˇ-oˬ leh nawˬ te tuˬ leh naˍ jaˇ switch lo. Hk'e pa taw nawˬ yehˬ k'ai chaꞈ leh cawˇ naˆ chehˇ yeˬ k'o, a ceh hkehˉ-oˬ leh k'oˆ leh, yaˇ miˇ ma oˇ hk'e te leh, awˬ yehˬ haꞈ awˬ hpawˇ mawˇ g'a piˇ te yanˇ htaˇ awˬ hpawˇ mawˇ le, yaˇ lo kehˬ ve, ngaˬ yehˬ pehˉ g'a te taw le ve htaˇ, yehˬ naˉ lo kehˬ htaˇ lo kawˆ kuˬ nuˉ teˇ maˇ te leh box nuˉ a suhˉ te leh oˇ ve hk'aw te leh tuˬ hk'a le k'oˆ yeˬ ce law. Hk'e te leh yehˬ maˇ g'a k'ai yaˇ hk'e ne hk'e htawˇ hk'e htawˇ yehˬ shiˍ leh kawˆ kuˬ g'aw te ce mehˍ. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ a htoꞈ te le leh k'oˆ ve taˇ tcuh chehˇ shu kanˉ te yaˇ nawˬ maˇ shiˍ a taˇ tcuh leh miˬ laˬ ve cawˇ leh, hk'e te g'aw te te g'a ve leh, zuhꞈ ngawˬ a yehˬ oˇ ve ce law, zuhꞈ ngawˬ geh zuhꞈ ngawˬ, zuhꞈ dawˬ chehˇ naˍ, maˇ te-o lo leh a yehˬ tcuh na leh taˇ te, geh zuhꞈ, hk'e te leh, geh zuhꞈ ve leh, Awˬ htaˇ uˉ tehꞈ leh, veuꞈ dawˇ kiˬ laˬ yeˬ. Tuˬ tuˬ chehˇ mehˍ tuˬ leh te hk'e te leh, dawˇ kiˬ laˬ piˇ leh, teˇ pawˆ lehˬ uiˍ caˬ hpawˇ ngaˬ mehˍ miˇ jawˇ mawˬ k'oˆ law ce law, kaˇ faiˇ mawˬ k'oˆ law ce law, a miˍ te tuˬ tuˬ. Teˇ pawˆ tuˬ maˇ g'a, a suhˉ suhˍ te taˍ peꞈ-oˬ, suhˉ kiˇ peꞈ-oˬ tuˬ tuˬ te laˬ kehˬ liˇ. Ve awˬ hk'aw mawˇ k'oˆ ve, mehˉ htaꞈ-oˬ, a miˍ maˇ cawˇ law heh kawˇ te tuˬ le ve yeˬ. Ca kawˇ yuˬ ve mehˉ ve ce law lehˬ, hk'e te, ca kawˇ yuˬ mehˍ hk'e te ngaˬ ca kawˇ yuˬ a nawˇ faˍ chehˇ law a maˍ yeˬ hpaw ve law ve yeˬ. Maˇ te ve chaw yaˇ mvuhˇ ma ve, hk'e te nawˇ ca kawˇ yuˬ ngaˬ faˍ chehˇ law a maˇ te-oˬ. Hk'e te le ve, niˬ g'aˇ niˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw, hk'e te iˉ maˇ niˬ g'aˇ g'aˇ k'oˆ leh maˇ cawˇ lo, a miˍ ca kawˇ yuˬ teˇ yoˬ. Awˬ yehˬ ma awˬ hk'aw pu daꞈ jaˇ leh hk'e leh oˇ ve biˇ chi leh biˇ g'aˇ ve teˇ yanˇ chi dawˇ kiˬ laˬ hk'e te, taˇ tcuh tcuh hk'aw tawˇ ve teˇ hk'e te kawˇ huˉ laˬ haˉ yeˬ. Hk'e te awˬ yehˬ ma hpaw ve leh uˬ tuˬ lo, heh piˍ lo gaˇ leh, suhˉ tcuhˍ sheh shaˉ te k'o, yehˬ yaˇ maˇ leh suhˉ tcuhˍ sheh shaˉ te k'o leh uˬ tuˬ lo, yehˬ nawˬ k'oˆ maˇ piˍ awˬ ha shu dawˇ ve tuˬ yehˬ hk'e te leh, miˇ kuˬ nawˬ teˇ maˇ k'awꞈ nyi zuhˆ chehˇ yeˬ. Hk'e te iˉ mawˇ la leh tuˬ ve yeˬ, tuˬ hkaꞈ yehˬ wa hk'aw kuˬ ve, tuˬ la leh, kawˇ htaꞈ-oˬ, mehˉ htaꞈ-oˬ, ngaˬ nyi g'a, a laˇ a laˇ g'aˇ maˬ kuˇ paˇ k'oˆ ma, hk'e awˬ te law tuˬ ve, taˇ tcuh chehˇ nawˬ yehˬ suh daꞈ jaˇ ve yoˬ, oˇ yeˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yehˬ a aw leh k'oˆ ve a mawˬ nawˬ dawˇ nawˇ la taˇ tcuh chehˇ cawˇ jaˇ ve nawˬ yehˬ suh daꞈ jaˇ ve k'oˆ leh kuˇ hk'aˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, mehˉ htaꞈ oˇ ve lehˬ hpaw ve yehˬ wa mehˍ, hpaw leh uˬ tuˬ lo ha kuˬ hk'aw teˇ kaˇ zuhˆ chehˇ yoˬ, yaˇ hk'aw lo yawˇ chi shiˍ, teˇ kuˬ shaˍ chi ve leh chi suhˉ ciˬ oˬ ve awˬ lawn yeˬ ceˇ chi shiˍ ve a mawˬ leh, hk'aˬ nyi haˉ g'a ha tuˬ yawˇ maˇ shiˍ chi shiˍ pehˇ hpaw yeˬ, chi teˇ baw, a ceˇ yeˬ heˆ awˬ taˍ ve mawˇ htehˇ caˇ tuˬ, chi teˇ baw, teˇ nyi caˇ tuˬ chi teˇ nyi awˬ, chaw k'awꞈ caˇ tuˬ oˇ leh hk'e te leh chi shiˍ ve g'aw g'aw hpuˇ chehˇ yeˬ. Awˬ yanˇ ve hk'aw lo awˬ chaw, hk'oˆ miˇ hk'aw lo chaw teˇ moˍ nuˇ chaw hkawˇ ca hkawˇ leh, hpu hk'a nehˉ hk'a peh nuˇ g'a leh hpuˇ g'a leh maˬ miˇ kuˬ miˇ awˬ la peh teˇ yehˬ taˇ law ceˇ maˬ. Hk'e te leh, maˇ ve a kanˉ te leh chaw hkawˇ teˇ hpaˍ a na mehˍ. Naˬ ve, oˇ ve leh naˬ lo zaˍ maˍ nuˇ g'aw chehˇ paˆ yiˍ sheˍ g'awˬ mawˇ htehˇ caˇ ceˇ, awˬ nyi teˇ heˆ awˬ, yaˇ pehˍ caˇ tuˬ ceˇ hk'e te a mawˬ hk'a cawˇ cawˇ te awˬ nuˇ caˇ tuˬ yawˇ g'aw chehˇ mehˍ hk'e te ve k'oˆ leh, hk'a nehˉ hk'a awˬ nyi teˇ teˇ hpaˍ leh, g'a yiˍ sheˍ awˬ piˇ ce cawˇ g'a sheˍ awˬ piˇ ce cawˇ leh awˬ hu te awˬ piˇ ce awˬ kanˉ nawˬ g'a ce k'oˆ ve leh, hpu teˇ hpaˍ awˬ ma lo yawˇ maˇ taˇ leh shawˍ chiˇ baˬ law ceˇ. Hk'e te leh, a piˍ ma oˇ ve hpu ve toˇ chiˇ ve leh maˇ cuˇ miˇ hk'aw lo k'ai leh hpuˇ ve leh hk'a nehˉ yehˇ nuˇ awˬ daꞈ ma te biˇ leh chehˇ ve ceˇ mehˍ yehˇ nuˇ hk'aw lo. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ paˍ oˇ ve leh yaˇ miˇ oˇ ve nyi ma yehˬ hk'aˇ oˇ ve hk'aw lo miˇ yehˬ kanˉ yehˬ ga leh maˇ caˇ maˇ dawˇ te leh caˇ tuˬ ca yeˬ, yehˇ nuˇ daꞈ ve hk'aw lo hk'aˬ htaˇ le yeˬ ve, caˇ tuˬ ca chehˇ leh dawˇ yeˬ sheˍ. Hpaˇ yeˬ leh nawˬ peuˬ yeˬ hk'a nehˉ awˬ yehˇ hk'a hk'a shaˍ ceh maˇ cawˇ ve hpaˇ lehˬ, hk'e te laˬ ngaˬ yeˬ ve leh, uˉ maˬ piˍ a te te leh awˬ yehˬ dawˇ ve a piˇ ve hehˉ, awˬ yehˬ cawˇ leh maˇ dawˇ a, hk'e te leh k'oˆ a uˉ maˬ piˍ hk'e te leh a k'oˆ leh, mehˉ htaꞈ-oˬ, laˬ-oꞈ, yaˇ nyi ve le yaˇ nyi ve hk'a nehˉ yehˇ teˇ maˇ hk'aw ngaˬ yehˇ hk'a hk'a shaˍ chehˇ chehˇ law law g'aˇ shuˍ taˇ le. A, nawˬ yehˬ awˬ ma chehˇ-oˬ, suh daꞈ jaˇ ve yoˬ ve cawˇ leh, nawˬ yehˬ awˬ ma chehˇ-oˬ leh nyi ve yaˇ ve mehˉ htaꞈ-oˬ, nawˬ laˇ mehˉ ve shiˍ taˇ leh nyi ve yaˇ lo ceˇ uˉ maˬ ve, a, yaˇ mawˬ naˉ ve nawˬ nyi ceh maˇ yaˇ-oˬ. Oˇ te te g'a ceˇ, hk'e te leh yawˇ k'oˆ yeˬ, chaw sheˍ tuˇ sheˍ kaꞈ sheˍ leh naˬ sheˍ nawˬ sheˍ ha g'a hpuˇ laˬ haˉ ve, kawˇ teˇ taw teˇ ca na ve sha law ve chi hk'e te puiˉ yaˇ ve cawˇ yaˇ mvuhˇ maˬ leh, hk'e te leh, teˇ pawˆ lehˬ, awˬ mvuhˇ maˬ k'oˆ yeˬ laˬ-oꞈ, ngaˬ ha liˇ te a. Nawˬ yehˬ te leh, ngaˬ lo hk'oˆ kuˬ te leh ke leh tuˬ a. Hk'e te leh a moˍ ngaˬ liˇ maˇ hk'e te leh hpu hk'a peu g'a leh yehˬ daꞈ maˇ caweh maˇ ca shehˍ law hk'e te cawˇ na yehˬ naˉ ve hk'aw chehˇ law. Ha ma taˇ te ve cawˇ paw htaꞈ nawˬ suh ve a moˍ chehˇ tiˉ maˇ caweh ngaˬ leh laˇ law ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ maˬ hpu maˇ na te leh hpawˇ kuˬ te ceˇ. Hk'e te hpawˇ kuˬ te yehˬ awˬ hk'aw, awˬ mvuhˇ maˬ ve teˇ g'aˇ te, awˬ hpawˇ mvuhˇ maˬ ngaˬ ve liˇ teˇ g'aˇ te ve cawˇ, ngaˬ liˇ tuˬ tuˬ, nawˬ liˇ tuˬ tuˬ, nyi a g'aˇ yehˬ daꞈ ma te g'a ve tuˬ hk'e te ve, teˇ g'aˇ te hpawˇ te leh, awˬ kaꞈ hk'a nehˉ lawˬ kaꞈ mvuhˇ te leh henˇ caˇ ciˇ leh kaꞈ nehˬ biˇ tuˬ hk'e teˇ g'aˇ te hpawˇ yehˬ nuˇ te law cawˇ. Hk'e te leh, teˇ g'aˇ ve hpawˇ kuˬ te peh teˇ g'aˇ te te, teˇ pawˆ te piˇ leh chi tuˬ leh teˇ g'aˇ teˇ pawˆ k'aw dawˇ lo pa tuˬ paˍ maˇ cawˬ. Leh tehꞈ ngaw nyi teˇ pawˆ mvuhˇ maˬ la leh hk'oˆ mawˇ tuˬ la tuˬ te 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 ki maˇ cawˬ te leh te, hk'e te chehˇ meh. Chaw teˇ g'aˇ la tuˬ ce, yaꞈ k'o kaꞈ lo ha lo k'ai k'oˆ ce. Yaˇ kaꞈ naˇ kaꞈ oˇ a tuˬ te chehˇ yeˬ leh tuˬ htaˇ, chi ve ngaˬ nyi paw sha tuˬ te yaˇ chaw geh leh tuˬ hk'a ve, a moˍ ngaˬ yehˬ te leh shaˍ jaˇ ve tuˬ ngaˬ a ceh tuˬ a leh k'oˆ ce, maˇ te awˬ cuˇ ve hpaˇ a, a moˍ ngaˬ law cawˇ maˇ leh hk'a kehˉ ve teˇ hpaˍ ngaˬ k'awꞈ ve teˇ chehˇ mehˉ a. Leh tuˬ a leh k'oˆ leh maˇ na le te leh, nyi ma le tawˇ kehˬ la tuˬ ve yeˬ henˇ ve nawˬ ve laˬ cuˇ a cuˇ hkawˇ kuiˬ te tawˇ te tawˇ ceh ceh maˇ, taˇ tcuh chehˇ meh htaꞈ oˇ saˍ laꞈ k'awꞈ la ve ceh, taˇ tcuh chehˇ k'awꞈ htaꞈ saˍ laꞈ k'awꞈ la ve, heˍ leh shawˍ tuˬ baˬ ve ceh. Lehˬ kaˉ lawˬ chi ve dawˇ ngaˇ teˇ yanˇ htaˇ hkawˇ te lawˬ le lehˬ, shu a te gaˇ sheˍ, shu a shuˍ sheˍ, shu a caˇ sheˍ, shu a hkawehˇ sheˍ, shu yaˇ geh chehˇ la lehˬ shu leh a yeˬ teˇ hpaˍ ha shuˍ sheˍ caˇ sheˍ hkawˇ te lawˬ le. A yeˬ g'uˇ yeˬ teˇ hpaˍ yeˬ kanˉ paˍ cawˇ ceh meh a nyi awˬ pon, a htoꞈ te le oˇ a yeˬ ve na nuˇ a nyi tsuhˇ laˬ yehˬ. A yeˬ ve awˬ piˇ awˬ hk'aw lo a nyi chehˇ laˬ piˇ yehˬ. A yeˬ g'awˬ lehˬ a nyi awˬ htaˇ lo lehˬ kanˉ paˍ cawˇ ceh meh. Lehˬ kaˉ lawˬ teˇ maˬ a kawˇ kuˇ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ teˇ a, chi ve awˬ ceh maˇ yaˇ-oˬ, laˇ k'awꞈ ceh awˬ hk'aw lo awˬ shuˍ hkanˇ ve kuˇ jaˇ yawˇ chaw meh liˇ shaˍ maˇ nyi ma le. Chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˇ sheˍ, awˬ yawˇ awˬ pa lehˬ awˬ yawˇ awˬ pa liˇ cawˇ sheˍ. Hk'e te leh awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ oˬ teˇ hpaˍ ha hk'awˇ leh g'a caˇ jaˇ leh hk'e k'oˆ jaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˬ a ceh liˇ caꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve yeˬ. Miˇ hk'aˇ te miˇ hk'aˇ caˇ heh lehˬ, ngaˬ te ngaˬ caˇ, nawˬ te nawˬ caˇ heh, kawˇ te nawˬ caˇ caꞈ le leh k'oˆ leh awˬ yaˇ hk'awˇ deˇ cawˇ. Hk'e te leh awˬ yehˬ ve k'oˆ yeˬ deˇ yeˬ ceh meh. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve nawˬ lehˬ, a yehˬ nyi hk'e taw maˇ te ve teˇ hpaˍ a yehˬ hk'e yoˬ. Miˇ a hk'aˬ liˇ mvuhˇ a hk'aˬ hpehꞈ lo mehˍ. Lehˬ maˇ caˇ maˇ dawˇ te ve yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ve leh k'oˆ leh, yuˬ hkiˬ ve yehˬ awˬ hk'aˇ nawˬ g'a yeˬ hpaˇ ha k'awˇ yeˬ maˇ caˇ ceh mehˍ. Shu awˬ yawˇ te ve yawˇ awˬ caꞈ nehˉ caꞈ chehˇ caˇ leh, teˇ hkawˇ ve hk'a nehˉ hk'a laˬ hk'a g'awˇ heˆ hk'a nehˉ awˬ hkawˇ te laˬ ve, teˇ tcuh nehˉ faˉ chaˇ leh laˇ leh teˇ pehˇ caˇ ve, caˇ pehˍ nehˉ teˇ pehˇ la caˇ ve, ngaˬ teˇ hpaˍ geh caˇ leh a pu teˇ hpaˍ la leh caˇ ve shaw te luˇ ve hk'e te maˇ caˇ law ceh mehˍ. Chi awˬ ceh maˇ mehˍ. Laˇ g'awˬ hk'aw lo hk'a nehˉ kaˉ lawˬ k'ai chaw laˇ g'awˬ hpehˇ laˬ jaˇ. Hk'e te leh, lehˬ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh ca mawˬ ve, hkawehˇ maˇ te yehˬ le oˇ yehˬ leh g'awˬ hk'aˇ shuˍ paw hkuˇ cawˬ leh, hkawehˇ maˇ te naˬ ceh tehˉ ngawˉ chaꞈ ngawˉ shiˍ lehˬ nawˬ ve nyi jawˇmawˇ leh ca hkuˇ ngawˬ. Hk'e te le na leh k'oˆ te yanˇ htaˇ, lehˬ te ngawˬ yehˬ leh jawˇmawˇ te, nawˬ nawˬ e nawˬ pa te yaˇ jaˇ yaw mehˍ ve ceh paw hkuˇ ve, nawˬ nawˬ yaˇ kuˇ yaˇ pa taw nawˬ e, nawˬ a hk'e leh nawˬ hk'a lo awˬ baˬ gaˇ pa taw yaˇ nyi maˇ hpehꞈ hpehꞈ k'oˆ leh, g'a ca lawˬ hkawehˇ awˬ ceh mehˍ. Awˬ yawˇ pa geh hk'e pa taw, a nyi yaˇ nyi a yehˬ a pa nyi geh chehˇ chehˇ yaꞈ leh, a yehˬ a nyi geh chehˇ chehˇ yaꞈ, maˇ chehˇ yehˬ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ a, chehˇ yehˬ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ a. Yaˇ nyi a nyi liˇ a yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Lehˬ g'a te maˇ teˇ htaiꞈ nawˬ teˇ htaiꞈ hpehꞈ chehˇ yaꞈ. Ngaˬ awˬ dawˇ ve ngaˬ yehˬ lehˬ dawˇ yaꞈ. Hk'e te maˇ nuˇ maˇ liˇ a yehˬ law. Hk'e te k'o, ngaˬ hkiˇ maˬ teˇ hpaˍ liˇ a yehˬ law, ngaˬ yaˇ miˇ liˇ a yehˬ hpehꞈ ve law. Chi hk'e te g'a dawˇ law mehˍ. Hk'e ve nyi a shaˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, a nyi a shaˉ teˇ awˬ tcuhˍ yaˇ nyi jaˇ mehˍ. Lehˬ maˇ chehˇ mawˬ haw, shu kuˉ yaꞈ tuˉ leh hk'aw ceh hk'e te laˬ leh, sehˉ meh teˇ hiˉ teˇ kehˬ ve, miˬ hk'aˇ k'awꞈ na lehˬ kaˉ kaꞈ liˇ te maˇ hpehꞈ yaˇ mehˍ. Lehˬ k'o ceh chi g'a te ve yaˇ. Iˉ ti na nyi kehˬ ve te maˇ hpehꞈ yaˇ. Chi pa taw a nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ yehˬ awˬ yanˇ nyi jaˇ haw. Awˬ chawˇ teˇ hpaˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, lehˬ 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 hpaˍ, hk'aˬ nyi a awˬ ceuˬ chi ve hk'e dawˇ nawˬ, pu la shaw yaˇ awˬ hk'aw lo lehˬ pawˆ la yaˇ ve lehˬ, a yehˬ kuˉ maˬ sheˍ liˇ maˇ cawˇ dawˇ yeˬ yaˇ. A yehˬ nawˬ kuˉ maˬ te yanˇ htaˇ a yehˬ ngaˬ ha biˇ hkeh jaˇ dawˇ yeˬ yaˇ. Hk'e liˇ yaˇ nyi, a nyi chaw hk'awˇ nawˉ ve ve dawˇ nawˬ, nawˬ yehˬ kuˉ maˬ laˬ yaˇ miˬ htaˇ, yaˇ paˍ chi ve taˇ te oˇ yeˬ, chi ve te oˇ yeˬ lehˬ chi ve taˇ te leh k'oˆ yeˬ oˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ leh k'awꞈ taiˉ nawˬ. Cawˇ yeˬ maˇ cawˇ yeˬ shiˍ ve ve lehˬ k'awꞈ taiˉ k'awꞈ yuˬ leh a yehˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ haꞈ ve. A nyi lehˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ te chehˇ liˇ, a nyi hkawˇ taw hpehꞈ chehˇ liˇ, G'uiˬsha a kuˬ hkawˇ taw piˇ chehˇ liˇ, G'uiˬsha chehˇ ve hkawˇ taw maˇ taˇ ve leh k'ai chehˇ liˇ, G'uiˬsha ve kanˉ hkawˇ taw te chehˇ liˇ, a yehˬ a pa leh awˬ chawˇ awˬ paˇ ha shiˍ pehˇ yeˬ maˇ cawˇ ve, teˇ chaw leh awˬ bon maˇ cawˇ ceh mehˍ. Bon lawˇ kuˬ dawˇ leh, chehˬ hehˉ leh, ceh dawˇ yeˬ hk'e taw leh ceh, ve liˇ tcuh kiˇ cawˬ chehˇ leh tcuh chehˇ ngaˬ teˇ duˬ duˬ leh kuˉ ve shu na lo kaꞈ hkiˉ laˇ-o ceh yaˇ, k'oˆ te la-o ceh yaˇ. Hk'e te la lehˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ tcuh kiˇ maˇ cawˬ ceh. Yaˇ nyi a nyi te chehˇ yeˬ kaꞈ teˇ hpaˍ liˇ ha shiˍ pehˇ yeˬ maˇ cawˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ nawˬ mawˇ laˬ yeˬ, a yehˬ a pa leh nawˬ peˬ chehˇ laˬ cawˬ pa maˇ haˆ ve, G'uiˬsha chehˇ lo k'ai-o ceh liˇ maˇ hpehꞈ haw ceh. Kanˉ cawˬ hehˉ maˇ la hk'aˇ laˇ-oˬ. A pawˇ shiˍ g'aw hk'a leh meh hpehꞈ leh, hk'aˬ nehˬ teˇ shaˍ maˇ shaˍ hk'a leh hk'aˬ nehˬ awˬ kuˬ daˇ maˇ tcuh taˍ laˬ leh, teh laˬ leh taˉ ve leh, taˍ laˬ leh G'uiˬsha chehˇ k'ai teˇ yaˇ k'o, k'oˆ leh yaˇ loꞈ gaˇ leh awˬ yehˬ mawˇ yaˇ paˍ teˇ maˇ liˇ caꞈ nyi jaˇ leh ve, taiˍ maˇ hpehꞈ haw leh, ngaˬ G'uiˬsha chehˇ taˉ ve k'ai teˇ yaˇ, G'uiˬsha chehˇ lo taˉ ve k'ai teˇ yaˇ hk'e k'oˆ law le. Nawˬ hkiˬ chiˇ peˬ lo miˇ laˬ sheˍ G'uiˬsha, nawˬ maˇ caꞈ piˇ pa taw ngaˬ liˇ caˇ maˇ hpehꞈ ngaˬ maˇ yuˬ leh k'oˆ leh nawˬ ve hkiˬ chiˇ peˬ lo miˇ laˬ sheˍ G'uiˬsha caꞈ piˇ laˬ haˉ sheˍ. Taˉ hk'e leh piˇ yaw yiˬ liˇ maˇ heˆ liˇ ceh maˇ caˉ vaˬ law chi taˉ k'ai loˬ G'uiˬsha caꞈ piˇ. Hk'e te leh